E 6 mirioni te utuʻa anihia i te terepona tīvira ia Yann Jambet i te ʻaufau i te fatu ʻohipa tahito, tāna i tāviri na i te moni, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i tāna tuʻurimaraʻa. Te tumu atoʻa ia o te rururaʻa a te pārahi o te tāvini huiraʻatira i te mahana pae ra, i te ʻāpōraʻa rahi. ʻIa faʻahoʻi teie tiʻa i tōna tiʻaraʻa ʻore rā, nā te peretiteni Brotherson e rave i te faʻaotiraʻa. Only he who doesn't work doesn't make mistakes. Te taʻata nā, ʻaita tāna e ʻohipa, ʻaita tāna e hape. Nō reira, ʻaita e manaʻo e fifi rahi roa teie, ʻia faʻatītīʻaifarohia rā, ʻia au hoʻi i te arataʻiraʻa a te tāvini huiraʻatira, ʻaita e nehenehe e fāriʻi mau ʻohipa mai teie te huru. Tīaʻi rā tātou i te peretiteni ʻia hoʻi mai, nāna e rave i te faʻaotiraʻa. Te uiraʻa atoʻa ia i faʻataehia e te tiʻa o te tāpura huiraʻatira i te peretiteni Moetai Brotherson, tuatāpapa atoʻahia i teie mau taime i muri nei Tarahoʻi. ʻUa pari ʻetaʻeta ʻōna i teie ʻohipa piʻo, nō te mau tiʻa māʻiti hoʻi ia, terā rā, nō te tiʻa e riro e faʻatere i te hōʻē pū, tāna tāpura faufaʻa 15 miria, fāriʻi ʻōna i teie taʻata tei faʻautuʻahia, nō te mea ʻua tāviri ʻōna i te moni. ʻIa hoʻi mai hoʻi te peretiteni Brotherson nā Pari, i reira ʻoia e rave ai i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa.